Est-ce que l'amour existe vraiment ou c'est juste une illusion créée par notre cerveau? Aimer, ça peut être la plus belle chose du monde, mais aussi la plus douloureuse. On aime des personnes qu'on ne comprend pas. On reste avec des gens qui nous font souffrir. Et parfois on se demande, pourquoi moi? Pourquoi je ressens ça? L'amour n'est pas magique. C'est un mélange chimique dans le cerveau. Dopamine, équivalent du plaisir, addiction, le manque. L'ocytocine, le lien et l'attachement. Sérotonine, obsession, pensée répétitive. Quand tu tombes amoureux, ton cerveau fonctionne un peu comme une drogue. Tu penses tout le temps à cette personne. Tu excuses ce que tu ne supporterais jamais chez quelqu'un d'autre. Et tu restes, même quand ça te fait mal. Ton cerveau cherche sa dose, pas toujours ton bien. On ne tombe jamais amoureux par hasard. On est attiré par ce qui nous est familier, ce qui ressemble à notre enfance, ce qui réveille une blessure non guérie. Parfois, tu n'aimes pas quelqu'un parce qu'il te fait du bien, parce qu'il te rappelle quelque chose que ton corps et ton cœur connaissent déjà. On nous a toujours dit que l'amour ne regarde ni le rang, ni l'argent, ni l'intelligence. Et c'est vrai parfois. Des princes ont aimé des femmes inconnues et des princesses ont quitté leur monde pour des amours incompris. Mais quand la différence devient un déséquilibre constant, un manque de respect, une incompréhension profonde, une douleur répétée, la question n'est plus qui tu aimes, mais pourquoi tu l'aimes. Aimer quelqu'un qui te fait mal, ce n'est pas toujours de l'amour. Parfois, c'est de l'attachement, la peur d'être seul, un besoin de se sentir choisi ou une blessure qui cherche à être réparée. L'amour sain te fait sentir la sécurité. L'amour toxique te fait avoir peur de perdre. Quand tu souffres plus que tu ne grandis, quand tu te perds pour garder quelqu'un, quand tu excuses l'inexcusable, ce n'est plus l'amour, c'est une blessure qui parle. Ce n'est pas un hasard si tu tombes souvent sur le même type de personne, et ce n'est pas non plus de la malchance. Ton inconscient reconnaît ce qui lui est familier. Souvent, ça vient de l'enfance. Un enfant qui a grandi avec un amour instable, une reconnaissance conditionnelle, des parents froids ou imprévisibles, apprend que l'amour se mérite. Adulte, il confond intensité et amour, manque et désir, souffrance et attachement. Et il attire ou choisit des personnes qui reproduisent ce climat émotionnel. Aimer quelqu'un qui te fait mal ne dit pas que tu es faible. Ça dit que tu es loyal, empathique, profonde et capable d'aimer fort. Mais ces limites, ces qualités deviennent des blessures. L'amour ne doit pas te coûter la paix intérieure. Oui, l'amour existe, mais tout ce qui fait battre ton cœur n'est pas de l'amour. Parfois, ce n'est pas l'autre que tu aimes, c'est la version de toi qui espère enfin être choisie, reconnue et aimée. La vraie question n'est pas « est-ce que je l'aime ?» mais « est-ce que cet amour me rapproche de moi ou m'éloigne ?» Parce que le jour où tu guéris ce qui te pousse à aimer, ce qui te détruit, tu attires naturellement ceux qui te respectent.